Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai no joto no skangther wo khaphang khakchangmo yaphaih ou. Ta khe taoh wo ang bahcha ye tongmo zaga khe nrao nuhnai, bo khe Dumbur toima thehmo sei bo. Dumbur toi. Bo thehmo khebu 1976 wo, abini stoi skang wo khe chini Bru tongmo para sroh sei bo nrao nuhnai, gbangma nuhnai boro wo, jate rokom bagan juda juda tong ou chini Bru tang tui ye chá ye tongmo zaga sei bo. Abo se 1976 ni somoi yo sing khe, chini bubagra ni mpha bung khe MP ong ye tong ou. Aboro wo bung kauthai pho tuisamo kroi ba panda wo se chini Bru rao no ro wo Bolajur wo ruhkhouh ye, mayung bai khe no dumphai yag ja ye, jemon ni Bangladesh souhnai souh, India phathar souh thanngnai souh thanng, India ni bsing yo pho state juda juda buju kroi khe pringpai ye tham kau se. Ong khe, bo khe taoh ang bahcha tongmo zaga khe ba le, Gondasora sub division sei, akhe bo khe, bo taoh wo tongmo zaga khe ba le Dhalai district wo ni keha Dumbur toi thehmo sei bo khe. Are ong ba panda wo nrao joto no ang samchumo khe bo sei, chini Bru rao yaphang yarung ching yo tang tui ye chá ye tongmo, bo zaga wo nching yo Bolajur wo mayung bai khe nouh dumphai yag ye, compensation khoha pho mai ya bai khe ye, ada no bu búthaih yag ha, ada no bu Bolajur nouh seihla ha khe seihla pai ye ruh dumpai ham sei. Hing khe tini ni jora wo pho boro wo tongnai, tong ye thanngnaima chini Bru rao, tini ni jora wo pho brao ni thing yo lekha kagoj potro lob tongpai khou. Boro wo, gbangma brao ni thing yo lekha, tuipai ye taoh wo jora wo pho tuipai tongnai gbangma tong khou. Are ba bo zaga taoh wo nrao nai ye tongmo, bo skang 1976 ni skang wo le chini Bru rao lob tongsa phaimo zaga sei. Bo toi ong ya khosni skang wo boro wo komla bagan bai, thaichu bagan bai, kuai bagan bai, akhe chánaima jinis juda juda bagan bokcha khe khesa ye, chása ye phaimo zaga chini Bru rao tongsa phaimo. Tini boro wo, msu msa palau ye, jemon ni nouh naithaoma rao khe tangsa ye phaimo zaga chini Bru sroh se tong ou bo zaga wo. Bla bla se. Himba abo se tini Tripura government bai khe 1976 wo khe aro ni, Bru rao Reang rao no, loha Bolajur wo khe ruhkhouh ye, force bai khe ruhkhouh ye, tini compensation khauha pho mai ya bai khe lo ruhkhouhpai ye buju kroi khe ya ha. Tini arkhe ong ye tong phuh ni somoi yo 1976 ni somoi yo sing khe, taoh wo chini bubagra hing ye chung joto si ou, bini mpha, Kirit Bikram Kishore Debbarma hing ye nai bung khe ba le MP se, Member of Parliament. Himba bung chini Bru rao boro wo tongnai rao no Bolajur ruhkhouhmo ni kautma wo, MP ong ye tongphi pho, Parliament wo kauthai pho tuisa samo kroi ba panda wo khe se chini Bru rao no bo zaga wo nching yo lo ruhkhouhpai ye, jemon ni je thanng ya khe ye mkha kra ong ye tongnai ni nouh no khebu mayung bai khe jemon ni tai ang sa thanng dei khe ye dumphai ri yag ja ye buju kroi khe khe pai ye yag ou. Bodei khe se bo Dumbur toi no, toima no rothe ye chini Bru no ruhkhouh ye seihla yagmo zaga sei. Bo Dumbur wo, tong ye thanngnai rao tini krung ye kthang tongpai khou. Brao ni, brao bo ni history no sa ye khnari ha sing khe jemon ni muhtoi phri krai ma thanng ou. Are ba panda wo, tini yo ang nrao joto no sa ye siri mchumo le bo sei. Chung le, Tripura ni indigenous people ongphi tong ye se. Ta khe ba le chung no tma hing ya sing khe Reang rao le soronathi sei. Hingmo ma se je brouh ni mkhu pho chung khna ye thanng ha. Are ba panda wo ang tini yo nrao joto no sa ye khnari mchu ou. Chini Bru no nosto khe yam sei bodei khe ye. Tripura ni indigenous people ong ye tongphi pho, tini Bolajur wo compensation khoha pho mai ya bai khe ruhkhouh khaoh ye, buju kroi khe tini huhau chei mairung saih di khe ye khepai ye, tini ro thanngsa ni si ya, ro chása ni si ya, tongthai kroi, cháthai kroi, Bangladesh bsing souh thanngnai souh thanng ha, Burma wo souh thanngnai souh thanng ou. Akhe, abo mangtha phi ya ye India ni bsing yo pho, tini Assam wo souh thanngnai pho no souh thanng ha. Akhe, Mizoram souh thanngnai pho no souh ha. Meghalaya rao wo souhpai ye buju kroi khe ktingrum pai ye, boro wo bomthai tong no hing ye rtuhpai ye ma tham sei. Abo dei bai, bo dei bai ong ba panda wo se chini Bru rao tini krung ye, ha kroi nouh kroi khe ye, tini chini Bru ni sahka wo bodei khe ye samung tangmo bo ye sei. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao, nrao joto no siri ou, chung pho gbang baluh ya. Ro Tripura ni indigenous ongmo dei, Tripura wo second largest population ongmo dei, chung pho chini culture, chini traditional, chini linguistic no chung pho safeguard khe nma ba panda wo chung pho keha ADC nang ou. Taoh wo pho, chung mung phamo pho bini mung bai pha ha, kau samo pho bini kau no chung lasoing ha, chini culture pho loha being bai se ye la ha, chini traditional dress rao pho no loha being bai taoh wo aste dire kluh kluh bai khe seihla pai tem sei. Chini khumphoi baruhma kring kautma samo rao pho seihla pai khe ha. Chini khutai pusaoh lob taoh pho seihla pai ya ha. Abo joto suh seihlamo no chung safeguard khe naima ba panda wo, chung rokha khe naima ba panda wo se chung Bru rao pho bodei khe ha kroi nouh kroi tongmo bai le ongsi ya. Beni thing yo nouh bara lamo bai le chung pho no ongsi ya. Are ba panda wo chung pho gbang baluh ya ADC sainai nang ha, chung pho ADC nang ye tong ou. Chini traditional no, chini safeguard ong naima ba panda wo, chini jati no rokha khe naima ba panda wo chung ADC nang ou hing ye tini yo nrao joto bara painji no ang sa ye khnari mi sei. Himba ang le, ang bo kau sa tongnaiha le, ang le keha political bai pho no connection kroi, keha religious bai pho no ang le connection kroi, ang le real history no ang nai ye, ang no sa ye khnarimo no, ang no joto no sakhouh ye khnari mi sei. Burchuh bura no interview la ha sing khe tini muhtoi phri phri krai ri ye brao samai ou. Are ba panda wo je brao sa ye khnarimo history no ang sa ye khnari kau sei. Are ba panda wo chini jati ni ba panda rokha ong naima ba panda wo chung pho gbang baluh ya ADC sainai.